Welcome to Kingdom of Arakan TV. Manilde híte bafma no sine. Dórmo no sine, mani te dórmo no mane. Ítar jahilotor mazé hono. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yián to de asé añárar Moulana Hakim Ashraf sábor de asé clip an de asé appointed gora giyé. Tóile ekkán sual goijjé, sualor juab an de ki asé, añí zeddúr buijjí, añáttu zeddúr buzá táiye, añár zeddúr zana asé, hé mozin de ki asé, añí juab dibolla toiyari goijjí. Alhamdulillah, bit tawfik minallah. Tóile hítara Lal Samara zein zuna ókkol asé, inor main moksod de ki de Yohud Nasarar Islam dóngco gorónor mazé tará de asé ettefak, tóile hás gorí tará de asé birat dóroil de mujahid. Bas, baitta hotá asé. Tóile en de asé, aijjó naksirta koum zein asé, in ókkole no zane. Yohud ar de Nasara, Jiu ar de Kristan zein asé, ítara de asé, mujahidor de ki asé, hakikotore, añárattú bolke bec zane hoile golot no buzé. Hotá buzá zaicce. Ji. Ar tará mukammal kucícor mazé asé, táibo, sáriyo, kucíc goríbo. Yián de ki asé tarár business, zeén niki de asé nizor ham. One work, tarár de asé nizor ham, ze ham banai tará gore. Lekin kamiyab de asé ói no faribo incállah. Óite no dibar lage, age no de, ehón no de, sámne no dibo incállah. Tui yián pakka yakin Allahr wadar uore. Óile cúrut mazé terrorist, yiánor mani yián de ki asé kena gorí zani loi. Yiánor mani de híte bafma no sine. Dórmo no sine, mani te dórmo no mane. Ítar jahilotor mazé hono koumore te bas no de. Ibar nam óilde terrorist, support. Dhahait hoó de arek ciz. Dhahaite bafma sine, egana sine. Terroriste in no sine. Tóile híba banaibálla añárar zeén niki de ki asé, Rohingyar fuñdottún eliyóre ek buijjó. Elóm foijjé buli hoóra. Iín clear de ki asé, aiyó de ki de, joint statement hoó de ekkán lekíyore, ítara de asé terrorist buli hoó de ki asé, tará elan di félaiye. Hon tará? Añár koum, zeén niki de onora dehór. Nur Salam sáb hoór de tú cúru gorí, hár zonore onora dehór. Join mani tará bekkún ettefak en hoiyóre de ki ciz lekí, wall mazé cúri di diya. Mane ze, abzuk Tóile ei terrorist ibá bonte hodún de asé sabut lage, corot, sabut ekta documentary lage. Tóile hín zodi ke cótkara 70 percentage zodi ke fura dóile, tóile de ki asé, moic bare, ya group bare, ya party bare, terrorist or mazé de ki asé kende cámil gorí fare. Tóile sabut in ki buli hoile foila cúrut. Jamaat ibá ze decót mazé asé, ze muluk mazé asé, ze farat mazé asé, moic ibá, ya jamaat ibá. E farar maincóttu, e decór maincóttu de ki asé, awaz diya foribó. Ai, ibá jamaat, ibá party de ki asé, terrorist party. Ibá terrorist party, ibá añára no sai. En hoi, foila cúrur mazé ki asé, ei ibá Jomat faratok yad asé, hé decór maincóttu de ki asé, awaz tula óibo. Zen niki masalan, añára Bormar mazé ki asé, 147 koum accíl, kintu hári dóri, tóile de ki asé, takriban 135 koum mazé ainné. Onó duk no zano. Tóile kintu de asé uggwá koumoré bad dóra. Aró de asé 136 koum. Iín ottu de ki asé awaz tula foribo, zibá niki Arkan Rohingya KTA Tamto ARSA hoó de ibá terrorist buli hoi. Tóile takriban, tóile 75 percent foijjonto de ki asé kende, taráttu awaz firimittu endilla de ki asé kende, tula foribo. Ibá terrorist jomat en hoiyére. Foila cúrut. Tóile bana awaz tuli dile no óibo. Tóile awaz de tuli dile, awaz iyane ki tuar? Sabut tuar. Tará terrorist bani de iyanor dolil mage. Dolil iyan ki óibo foila cúrut mazé? Ítarattú héndilla 135 koum zin asé, iínor ek ek dórmo ókkol asé. E dórmo gór indi ki asé, nac gorí fela foribo, kom az kom. Dórmo gór furai turai báñgi tai di dóngco gora foribo. No buzó? Tarfore hár koum sóro boro, berumma rumma no sai, tóile de ki asé kotole am gora foribo. Tesara nombor mazé maiyafuaindor de asé mane ki rape, lynching gora foribo. Couta nombor mazé tóile héndilla mal dolot de ki asé luta foribo. Endilla endilla córot ókkol de ki asé, in sabut ókkol, ói terrorist buli hoi, koume zodi awaz tuli dile, in taráttu muúntu ani diya foribo. Zodi ki ani di no fare dile, awaz tuli bolke tará nuksan háibo. Duniyar mazé de ekkán, world mazé ekkán ziyán law hoó, upiti kanun hoó, iyan duniyar foran banaiyóre de ki asé raikké. Insanolla iyan ekkán duniyar foran banaiyóre raikké. Héçe thanazula no óibo ki, lekin hakikotor mazé law hoó de gure hoó de ibá, duniyar world hoó de iyan hoó de ki asé, ekkán de ki asé, heart. No buzó? Tóile upiti iyan de ki asé, e sabut in tolob goribo. Zodi sabut in dahái no fare dile, tóile nuksan de ki asé, awaz tuli de, einor uwa foribo. Tóile age zouk. Alhamdulillah, tarif adde cúkur Allar, zibar kobzaye kudurotor mazé añárar de onor zan kobza hár gori hár second, tamam system de ki asé, Allar de asé kobzaye kudurotor mazé soler. Raitoré din gorí diba Allah, dinoré rait gorí diba Allah, zindare murda gorí diba Allah, murdare zinda gorí diba Allah. Zobordost kuwot, takot raikké de hár gori hár second. Age yó, ehóno, sámne yó. Ibar de ki asé, fozol adde korom gorí de, fohrór sáñte de ki asé, añí onor muúntu de asé elan di. Ki bole hoile? Añárar zibá niki jomat, party, Arkan Rohingya KTA Tamto, Arkan Rohingya Salvation Army, zibá asé, ibar de asé Commander in Chief General añárar Bucók Ataullah sáfor torfóttu endilla ekkán hórkot de ki asé, age no óiyo, ehón no óiyo, sámne yó no óibo, incállah. Ki de? Dusra koumor, dusra dórmor maincóre kotol no gore. Dusra koumor dórmo górore, mane ki, demolish no gore. Dusra koumor maiyafuaindore rape no gore. Dusra koumor buraburire kotole am no gore. Añárar koumore de no gore, de no gore. Tóile dusra koumore de ki asé kende? No gore. E hotálla bóli ere sabut dolil. Ki bóle hoilé, 135 koumottú uggwá koumoré neelai loiyé, aró deki asé 136 koum asé. Iínor zubanottú, alhamdulillah, ehón foijjonto añí de asé, e awaz no fúni de, zibá niki Arkanor ki ṭiṭṭa muṭṭa hoó de ibá terrorist bóli hoiyé. 136 koumor zubanottú añár hanor mazé Allaye añáre aijjó no fúna. Buzón né Maulana sáb, mor báiye. Bana to tará kiccú gorér de jamat ibar, party ibar deki asé tarif gorér, ibar deki asé thoukan gorér, ibare support gorér. Iba hoó deki asé tholan gorér de jamat. Héen hoi pecapecí manúic koumor bútottu, 35 koumor bútottu uggwá koumor neelai bade, ar ine de asé pecapecí deki asé, ibar deki asé mane ki favour mazé tole deki asé, support deki asé kende, dolil pec goijjé de hín gai fene fare, ehóno asé, alhamdulillah. Hotá buzón aiccé né ze? Tóile añáráre terrorist banadde uggwá koum honnán hoilé, tóile military de Mog banaibálla añáráre kucíc gorér, military torfóttu elan diyé, lekót deki asé aijjó, terrorist banaibálla deki asé, tarár zubanottú direct asé, clear gorí no de. Ítara ki hoiyé? Sual goijjé time mazé, hoóñra loi ítara loi juan juan hoódun banawati sual goijjé. Ítara Moge hoódde, añára hoódde tará loi keéngori juan óiyum, tará loi de asé, tará hoódun terrorist bóli hoór, hókumote. Ki hoiyé? ARSA re terrorist bóli hoór hókumote, hítara loi kittú añára hoódde horammoc hoódun loi, añára kittú deki asé mane ki alliance goijjum, héen hoiyé de asé. Lekin tará terrorist, héen hoi direct deki asé, siri no dekiya, taráo buzé. Añí zen buzír, taráo buzé. E hotálla no de. Toi e hotálla bóli Maulana sáb, añí lamba ói zaile beci no, fún toklif óibo, báiyain, baiththá gorí hotár mazé aiccí, añí kucíc gorí zar, mogor hotá lamba gorí hoón sa, buzón sa, ar buzí no farer dóile muckil. Hotá fúna beci dhoóñr ham no, buzá beci dhoóñr ham. Tóile híyanor sombonde añáttu deki asé, ar mottor repeat gorí di asé, mane ki onar muntu e cisán ki hoiyé de, yían ekkán kúli ar muntu ana fore ze. Tóile híyan añár hoó gele ki bóli hoilé, zen niki deki asé añára Rohingya koum boniyóre, Rohingya koumottú deki asé neeli bade. Tóile doiyus boni giyé goi, beiman boni giyé goi, koumor háin boni giyé goi. Tóile deki asé Rohingya koumor de asé ducmon boni giyé de no, bolke Islamor ducmon boni giyé goi. Kiyá hoilé, Yohud Nasara deki asé kende, hórat háite háite, ítarar kolobottú de asé, Islamor háibot de asé, wakat neelai hoilé. Háibot mane deki asé ekkán rub, Islamottú ekkán rub raikké lahas. Wakat mane de asé ekkán izzot. Islamolla ekkán hás. Muminolla Allaye izzot raikké, ei ciz duniyan Allaye deki asé, ítarattu hub lehele no buzó. Tóile háin ókkole deki asé joint statement lekíyore, ARSA re de asé terrorist bóli hoizin elan diya, ere deki asé last tu ziba niki Abdur Rashid Shah, ítara loi uore deki asé Nusra. Inde asé joint statement lehoiya, ARSA r hélaf mane Rohingya hélaf. Tóile duniyai hoó de hín asé de, insán zin asé, ine goru sorar tara tuilla. Ítara to goru sorar. No buzó? Ítara goru no sorar, ítara insán sorar de. Hotá buzzó né ze? Tóile Allaye honodin de asé, tarare kamiyab no goribo. E doiyus batel ókkolore deki asé, Allaye hár gori yar din de asé, zolil resuwa mazé raikké, hár gori deki asé, Allaye resuwa de zolil mazé rakibo. Ar deki asé, one hoila de, añárar Moulana Hakim Hacem sábe. United Nation or mazé de Amerikar de asé, zuna dhamna jalite aiyóre, zuna jalite aiyóre kende, in olo hotá tulibo hor ki, amma ki buijjó, añára solo buijjó. Tóile deki asé United Nation or mazé zin boiccé, in ene boiccé de no ze añára to ene laibo. In ene boiccé de no. In ham loi boiccé re. No buzó? Tóile ze ekkán mamela añárar yián dóro na, ARSA-r de asé terrorist banaibálla buli de asé mamela yián eçe tuli dóile. Tóile uggwá tabauti táke giyai, uggwá tare táke. Uggwá tabauti mani de ki asé, eçe uggwá bana dile, kittalla uggwá de asé zimmadari de. Híba ye de ki asé mamela yián de asé tai goribo, rai loibo. Na bole de ki asé, ibáre endilla hoór, terrorist buli hoór, ítara kessú sabot tabot dahár, te yiánor sombonde tuáñra ki hoó? Hé hoi, zon boti rai loibo, ibáre vote hoó, vote loibo. Na buzó de? Tóile vote ibár mazé de ki asé cótkara, tóile de ki asé 60% or de ki asé cótkara, 60 percentage de ki asé kende? Beza foribo. Tóile de ki asé, banaibar de ki asé, kessú Allah Allah asé. Lekin, hé, ene de ki asé, tuli di, híbare banon, hé, hono sóos no ze, yián óito no fare, no buzó? Ere házaro zon de ki asé, tara de ki asé, kende, yián amma de ki asé, kende, hé, criticize goribo, yián amma de asé, kende, deny goribo, yián amma de ki asé, kende, endilla de ki asé, bargain goribo, yián óit no faribo, insha Allahu taala. Ar de ki asé, Allah zobordost kuwwot wala, takot wala, hikmot wala. Har gori, har second. E Allah híbar de ki asé, wada asé maincór uore, ze moc nizor dinore basaibálla buli ore, nizor koumore zalemor zulumottu niyalaibálla buli ore, Allar hukum nobir torika loiyore, kuffar mucrik héndilla de ki asé, yuhud ar de ki asé, butmot, einor gordanor mazé asé tolowar dibálla buli ore, nizor de ki asé adoijja gór, nizor de ki asé adoijja fuain suain, nizor de ki asé adoijja de ki asé bamma, nizor adoijja tijarot, nizor adoijja de ki asé kende héndilla ket hola, nizor adoijja ec aram, ein bekkún cúri diyore, zibá niki de ki asé, Allar rastar mazé neeli giyé goi, tóile neeliyore kuffar mucrik, endilla de asé Borma military terrorist, einor de asé gordon loriyore de ki asé jahannam de asé rosid gorar de. E báiyain, einor uore de ki asé Allar modotor wada. Allaye honodin de ki asé modotor de ki asé wadare de ki asé kende roddo bodol no gore, yián Allar sunnotor bútore asé. Yián Allar commandment. Ítarar uore Allar modot salu bil ahér. Tóile batel, dagabaz, dukabaz, háin, ein. Tóile de ki asé, bezzoti ar de risuwa, zin asé tarar parar mazé hók de ki asé, na zitte asé, insha Allahu taala galeb, añárar de asé hókor jamator uore, insha Allah. Añár de asé yián ummid, yián yakin, yián añár biccác. Eddur ma rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.